Kami bersyukur malam ini Tuhan. Kami bersyukur pada malam ini Tuhan oleh karena Tuhan baik mempertemukan kami dengan hamba-Mu melalui Zoom ini. Kami bersyukur karena masa yang indah kami dapat bersama-sama mendengarkan firman Tuhan, isi hati Tuhan untuk kami. Dan kiranya Tuhan Engkau hari ini memakai setiap kami, terutama sekali Pastor Dr. Christina yang akan melayani kami pada hari ini. Tuhan, kiranya Tuhan kami yang hadir akan membukakan hati kami, akan dapat menerima firman Tuhan pada hari ini sehingga kami juga dikuatkan dan disegarkan. Terima kasih Tuhan, kami serahkan juga setiap signal-signal internet, kiranya Tuhan Engkau memegang semuanya sehingga kami dapat bersekutu dengan baik Tuhan. Terima kasih, terpujilah nama-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Hidupku ada di tangan-Mu, Kau beri rancangan yang terindah, tak hanya yang baik saja yang ku terima. Walau tubuhku diremukkan, walau jiwaku terkoyakkan, pujianku takkan terhentikan. Roh-Mu yang memberi penghiburan. Akan ku salibku, cukuplah kasih setia-Mu. Ku bertahan, Kau kuatku, teguhkan imanku. Ku mau tetap
Haleluya. Thank you Frankie untuk nyanyian pujian kita. Masa seterusnya tanpa membuang masa, without any further ado, I would like to call Pastor Christina to say for us tonight. Thank you, Pastor. Thank you so much, Pastor Ding. Thank you so much for having me to speak. Terima kasih, Pastor Ding. Tuhan berkati kita semua semasa kita mendengar firman Tuhan. Ya, Father, we just pray right now in the name of Jesus, Lord, that you will give us full concentration to the Word of God. Bagikan kami menolong kami Tuhan untuk mendengar firman Engkau dengan tidak ada apa kegangguan. Dalam nama Yesus Tuhan, jamah hati kami, touch our hearts God, buka mata penglihatan kami, open our eyes of understanding Lord, buka telinga kami untuk mendengar suara-Mu, open our ears God so that we can hear your voice. Terima kasih Bapa di syurga, dalam nama Yesus kami berdoa, in the name of Jesus we pray, amen. Okay, I'm trying my best to be bilingual, I hope I can be. Saya mau kongsi dalam bahasa Melayu dan juga dalam bahasa Inggris ya. So this evening we are going to touch on our identity in Christ, identity dalam Yesus Kristus. Bagaimanakah kita melihatkan diri kami? Bagaimanakah kita boleh identify atau melihatkan cara kita dengan Tuhan Yesus? Bagaimanakah kita boleh hidup dengan terbaik? How are we going to identify ourselves with Christ Jesus and live the best that we can on the earth that God has given us, the time on this earth that God has given us. Masa kita hidup dalam dunia ini memang singkat. The time that we have on this earth is very short. Walaupun kamu muda atau tua, whether you are young or old, we do not know how long we have on this earth. Kita tidak tahu berapa lama kita ada dalam dunia ini. Amen. Tetapi kita mesti mengetahui bahawa bagaimana kita rasa dalam hati kita mengenai Yesus, how we see ourselves, how we feel and how we see ourselves. Sebenarnya bukan bagaimana kita rasa, tapi iman kita is our faith in God. Cara kita hidup dengan terbaik. Okay, that we live well by having the faith of God in our hearts. We are going to see a few things. Kita boleh melihat berapa perkara. Dalam pertama kali ialah bagaimana kita ingat. As a man thinks in his heart, so is he. Bagaimana seseorang ingat atau fikir dalam fikiran mereka ada sebagai itu. Be as a way that you think. So baik. Actually, I have already prepared scripture. Saya ada scripture, tapi tiba-tiba saya ingat satu firman yang sangat penting, tapi saya belum tulis itu. Tapi itu sangat penting. Kalau kamu ada Bible dengan kamu, sila lihat. If you have your Bible with you, please look at it. Ya, di Bilangan 13, Numbers 13. Yang akhir right at the end, kita mengatakan semasa Musa hantar 12 leader dia, 12 of the leaders to go to spy the land, to tengoklah macam mana ambil alih tanah Canaan itu. Apa terjadi ialah yang kembali kepada kepada Musa itu, yang hanya 2 orang yang ada iman dalam hati mereka, yang 11 itu tidak. Okay, only 2 of them have got faith, 11 of them didn't have faith. Bilangan 13 ayat 33 mengatakan, okay, Pastor Imana, Pastor Dinga, can you please help me to read in bahasa because I don't have. Alright, thank you. Numbers Juga kami lihat di sana orang-orang raksasa, orang enak yang berasal dari orang-orang raksasa. Dan kami lihat diri kami seperti belalang
Ah, Dan demikian juga mereka terhadap kami. amen. Bagaimanakah kita melihatkan diri kita? Itu yang Spice itu mengatakan apa? Itu yang orang itu mengatakan bahwa mereka lihat raksasa. They saw the giants and they were afraid. Lihat raksasa dan merasa takut. Tetapi mereka lihat diri mereka. They saw themselves as grasshoppers. Sebagai belalang, right? Am I right? And they saw themselves as grasshoppers. Oleh kerana mereka tidak melihat diri mereka besar tapi kecil. Sangat kecil. Orang lain melihat mereka seperti yang mereka lihat diri mereka. How you see yourself will be how everybody else see you. Kalau kamu lihat diri kamu kecil, semua orang memandang kamu kecil juga. Tetapi kalau kita rasa tak Tuhan kita besar, Tuhan ada sesuatu perkara yang besar untuk kita. And we have a good self-image. Apa itu? Bagaimana kata good self-image? Memandang diri seperti baik, bukan buruk, kecil, tak boleh. Tapi lihat diri kita baik. We must see ourselves that we can and we boleh membuat sesuatu. Dalam Yesus Kristus, kita boleh membuat semuanya. In Christ, we can do all things. In Jesus Christ, it strengthens us. Dalam Yesus Kristus yang menguatkan kita, kita boleh membuatkan segala-segalanya. Roh Kudus yang hidup dengan kita, the Holy Spirit who dwells within us, will enable us, boleh menguatkan kita, boleh menolong kita untuk menjadi besar dan terbaik dalam dunia yang Tuhan memberi kepada kita. The world that God has given us. God can make us great and the best and be the best and live a good life before the Lord. Itulah perkara, itulah yang Tuhan Yesus mengatakan dalam Mazmur 23 yang last ayat 6. Surely goodness and mercy shall follow me. Amen. Kebaikan dan kemurahan Tuhan akan mengikutkan kita, will follow me all the days of our life, will follow you. Amen. Seseorang yang percaya kepada Yesus, Bapa di syurga selalunya mau memberi yang terbaik. The Father God wants to give us the very best. Because He's our Father. Oleh kerana Bapa bukan Bapa yang mau pukul kita. God is not an abuser. God is not a God who comes and punishes you and beats you up and want to punish you all the way. Bukan begitu. God doesn't want to punish you. Tuhan tidak mau selalu memberi kesusahan. Itu bukan kerja Tuhan. Tuhan Bapa. He's a Father. A Father who loves us. A Father who cares for us. Amen. Bapa yang suka kepada kita, yang selalu mencintai kita. We must remember that kita selalunya mesti mengetahui itu. Mari kita melihat Mazmur. Okay, this I have in my screen, so I'm going to share Mazmur. Let me see. Where am I? Mazmur. Sorry ya, where is this Mazmur? Rancangan tergendala sebentar. Okay. Can you all see? Because I can't see. Okay. Mazmur, okay. 139 boleh lihat kan? 139 ayat 13 sampai 17. Kita mengatakan kerana engkau telah membentuk bahagian-bahagian dalamku. Engkau melindungi ku di dalam rahim ibuku. Right from the very beginning. Dari permulaan sebelum kita berlahir di dunia ini. Tuhan Yesus, Bapa di syurga, tahu segala-segalanya mengenai kita. God knows all about us. Tidak satu pun yang Tuhan tidak lihat. It's not one item in your body, not one part God has not seen. Alkitab mengatakan bahawa Tuhan membentukkan bahagian. God formed every part of you. Walaupun God made every part of it. Walaupun kamu rasa you are an accidental child. Tidak
bapa emak tidak rancangkan engkau. Tiba-tiba terjadi, mereka tidak planning kamu datang tiba-tiba, atau seperti seorang anak dari rogol orang lain rogol ibu dan kamu dilahir, or something bad has happened and you are born out of wedlock, atau kamu seorang anak yang dibuang. Okay, although your child is thrown away, Alkitab mengatakan Bapa di syurga ada rancangan. God has got a plan and a purpose for your life. Tuhan ada satu rancangan yang besar untuk anda sekalian. Amen. Kita mengatakan Tuhan mengetahui semuanya, bahagian dalam kita yang kita pun tak tahu. We don't even know the inward parts of us. We may not even have seen it, but God saw. Tuhan mengetahui semuanya. Kita mengatakan dalam 14 in verse 14. Mana itu? Aku akan memujimu, I will praise you, kerana aku dicipta dengan mengagumkan dan sungguh mengajubkan ciptamu, dan itu amat diketahui oleh jiwamu. I'll praise you because I'm fearfully and wonderfully made. Itu sesuatu kita dibuat is ajaib. Kita dibuat dengan as a miracle how we have been made. Sesuatu yang a wonder, a miracle, a marvel. So Alkitab mengatakan marvelous are your works, menakjubkan ciptaanmu. And that my soul knows very well. Kalau kita identify kan kita dengan Yesus, kita tahu identiti kita dengan Yesus Kristus, kita mesti mengetahui bahawa dalam mata Tuhan kita adalah sesuatu yang luar biasa kerana Dia yang menciptakan kita. Dalam matanya kita terbaik. Do you see yourself the way God sees you? Kita mesti ada mata penglihatan seperti Tuhan ada. Biasanya saya pun sama ya. Saya lihat kelemahan saya. Tetapi Tuhan melihat kelebihan kita. God always sees the bigger picture, the better things out of us. Amen. Mari kita lihat ayat 15. Bentukku tidak tersembunyi daripadamu ketika aku dicipta dalam rahsia, diukir dengan mahir, is skillfully made, mahir di bahagian bumi yang paling bawah. Whether you are in the paling bawah, tidak boleh lihat oleh orang. Alkitab mengatakan walaupun tersembunyi, although you are hidden from everybody, even your own self. Alkitab mengatakan Tuhan mengetahui kita. Dalam rahsia, in secret places that we were made in, we were skillfully made, dicipta dengan mahir. Kalau kita dicipta dengan mahir oleh Bapa di syurga, maknanya kita sangat dihargai oleh Bapa di syurga. God values us. Kita mesti ada satu identiti dengan dalam Yesus Kristus mengetahui bahawa kita sangat dihargai oleh Bapa di syurga. The Lord Jesus paid the price for us. He values us. That's why He died on the cross and shed that blood, because you and I are so valuable to God. Yesus Kristus telah mati di kayu salib, mencurahkan darahnya, kerana Yesus Kristus memandang kita sebelum kita dilahir di bumi ini. Generation before time, our time ever started, Tuhan Yesus sudah melihatkan, memandang kita dan sudah menganggap kita sebagai yang sangat dihargai olehnya, pemata yang sangat harga. He looks at us as very, very valuable, way before we were ever born. Look at this. In verse 16 it says, matamu, the Lord's eyes, melihat zatku masih belum dibentuk. The Lord saw my substance before it was formed. Dan dalam kitabmu segalanya tersurat, hari-hari dan ditentukan untukku. And God had a book written about you. He got so many books, and He's got a book, and in His book,
Everything about us is written. Segala-segala yang mengenai kita ditulis dalam bukunya. Dalam bukunya sudah tulis masa. I don't sure hari-hari ditentukan. Okay, the days fashion for me. You know, bahasa has got is not very clear. Tidak berapa teliti dalam bahasa. Oleh kerana itu saya ada Inggeris juga sini. So the days fashion for me itu sebagai fashion designer. Okay, God is a fashion designer. God fashion our lives. Tuhan bukan hanya satu hari-hari yang ditentukan, tapi hari-hari yang dia buat satu desain atau fashion untuk kita. Oleh kerana itu, setiap hari yang kita ada dalam dunia ini, semua masa-masa yang kita alami, ialah sangat exciting. It's exciting days. Walaupun susah, memangnya luar biasa. Okay? Although our times may be difficult and challenges that we may be going through, but yet it's exciting. It's not boring. Bukan boring kerana Tuhan kita bukan Tuhan yang boring. Tuhan kita Tuhan yang exciting. Walaupun kita ada banyak challenges, hal-hal yang sangat susah dalam kehidupan kita. Walaupun begitu, tapi yang luar biasa ialah kita boleh pandang kepada Yesus. We can turn our eyes to God dan kita melihat satu kemenangan yang luar biasa. We have our victories in God. Amen. Oleh kerana itu, kita satu hal yang sangat penting. Kita mesti mengetahui apakah firman menulis mengenai kita. What has the word of God written? What does the word of God write about us? It says that you are valuable to God. Firman mengatakan bahawa kita sangat berharga di mata Tuhan. Walaupun kamu tidak rasa seperti, even though you don't feel like it, maybe you blew it, buat kesalahan yang sangat dan rasa tidak baik, atau memang kamu dilahir di satu keluarga yang broken home, atau bapa isteri sudah bapa ibu sudah terpisah, atau satu keluarga yang ada hal-hal yang teroyak lah, kamu tak boleh tahan lagi. Kamu lari dari rumah, maybe. Tak tahu. The things people go through, they have come from broken homes, they run away from their home, the challenges that they... Walaupun begitu, kita tidak memandang kehidupan kita seperti kesusahan kita. We don't identify ourselves with the problems that we face, or with the society that we are living in. Dengan sesiapa yang kita berada atau keluarga. We don't identify ourselves with our family even. Identity kita adalah dalam Yesus Kristus. Keluarga yang terbaik. The family of God. God in heaven is our Father. Kita mesti ada satu identity bahawa kita ada satu keluarga dengan Tuhan Yesus. Amen. One family with God. Amen. Mari kita lihat. Am I clear? Is everything okay? Okay. Lihat Alkitab yang 139 ayat 17. How precious also a thought towards us. Beberapa bernilai fikiranmu juga bagiku. See, when I speak, I'm not simply speaking. Saya bukan hanya cakap-cakap ya. I'm showing you from the scripture. Saya menunjukkan kamu dari firman Tuhan bahawa kita sangat bernilai di mata Tuhan. Betapa bernilai fikiranmu juga bagiku, ya Allah. Betapa besar jumlahnya. You know, the sum of God's thoughts for us. Jumlahnya fikiran Tuhan mengenai kita adalah sangat besar, terlalu besar. Tahu tak? Dalam satu nanosecond, satu second, kecil daripada satu second, nanosecond, Bapa di syurga mengetahui semua fikiran manusia di dunia ini, semua fikiran yang di syurga, manusia di syurga, binatang di syurga, atau di neraka, atau di dalam bumi ini, manusia atau binatang, semua, all living creatures, semua yang hidup,
Fikiran mereka, hati mereka, Bapa di surga boleh mengetahui dengan teliti, dengan dalamnya, satu sekaligus tahu. Itu that's how big our God is. Luar biasa besar Tuhan kita. Dan Alkitab mengatakan bahwa Tuhan memandang kita atau berpikirannya mengenai kita adalah luar biasa, sangat menghargai kita. Berpikirannya untuk kita adalah sangat bernilai. His thoughts for us are so deep, he thinks so that we are so valuable in his eyes. If God sees us valuable, we shouldn't see ourselves any less. We should see God. We should see God. And as we see the face of God, the word of God, we see ourselves in God. Kita mesti melihat Bapa di surga dengan firman-Nya. Bagaimana Bapa di surga memandang kita. And we have to see ourselves. Kita mesti melihat diri kita sebagai yang bernilai dan berharga di depan mata Bapa di surga. We must see ourselves valuable to God. Kalau kita melihat kita sangat berharga di depan Tuhan, if we see ourselves valuable to God, kita boleh mengetahui sesuatu. Apa-apapun kita berdoa, Tuhan akan mendengar. We know because we are valuable in the eyes of God. Whatever we pray, we utter before God, God hears from heaven. Because to Him we are valuable. Seperti Bapa kan yang sangat mensayangi anaknya. Like a father in heaven who loves his child so much. When the child speaks, your father listens. I'm a mother. When my son speaks, because I love my son. When he calls me, I want to hear everything he says. Because why? I love him. Seperti ibu bapa yang sangat sayangi anak. Beberapa lebih lagi Bapa di surga. You know how much more God in heaven. And when we pray, semasa kita berdoa, kita tahu sesuatu. Kita ada dalam ruang kesayangan Bapa di surga. We need to know that we are in the hand of God, in the presence of God, in a place where God will hold us and love us very much. Whenever we pray, God is hearing our prayer. Not just the preacher, bukan hanya orang yang berkorban atau pastor, hanya mereka Tuhan Yesus mendengar, bukan. Everyone who is a child of God. If you are a child of God, kalau kamu anak Bapa di surga, semasa kita berdoa, Bapa di surga boleh mendengar, akan mendengar seru doa yang kita semua. Amen. Mazmur 40 ayat 5 mengatakan, sungguh banyak ya Tuhan ya Allahku, perbuatan menakjubkan yang telah kau lakukan. It's wonderful God's works towards us. Look at this. Dan ingatanmu, ingatan is actually like remembrance, you know. But actually the word should be sebenarnya bukan hanya ingatan. Ingatan itu ingat. Sebenarnya fikiran Tuhan itu, saya rasa ini salah lah. Fikiran Tuhan kepada kami tidak dapat disebut satu persatu. Kalau aku cuba mengisytiharkannya, banyaknya tidak terkira. You know, if I were to declare about what God's thoughts is, it cannot be numbered. Pikiran Tuhan adalah sangat luar biasa mengenai kita. God has got great things for you. Walaupun kamu tidak boleh melihat, Tuhan ada hal-hal yang luar biasa untuk kita, ya. Tuhan, the thoughts of God tidak boleh dikira. Untuk kita tahu, untuk kamu seseorang, pikiran Tuhan, one person, I'm just you, if only you are the one person I'm talking to. Ada banyak orang di sini kan. Kalau kamu satu orang yang saya cakap dengan kamu, ya, just take it as it yours. Ambil untuk kamu, ya. Pikiran Bapa di surga untuk kamu adalah terlalu banyak yang tidak boleh dikira. The thoughts of God towards you individually is so much that it cannot be numbered. That's how much God thinks about you, how much God's planning about your life.
Lihat Mazmur 92. Oh Lord, how great are your works. Okay. Ya Tuhan, berapa okay, I'm going to only go to bahasa. Okay, if you are English speaking, you just look at the English words. I only will come to this part when I want to. Okay. Ya Tuhan, berapa agung hasil kerjamu, fikiranmu sungguh dalam. The thoughts of God is very deep about you. Amen. Pikiran Tuhan adalah sangat dalam, sungguh dalam mengenai. He thinks deeply. Alkitab mengatakan orang yang cetek akal tidak mengetahuinya, orang yang bodoh tidak memahaminya. Kalau kamu bodoh atau cetek, you will not understand how much God loves you. Tidak mengetahui bagaimana dalamnya Tuhan mengasihi engkau atau memfikir mengenai engkau. Amen. That's why we cannot worry. Oleh kerana itu kita tak boleh rasa kecewa atau hati tak senang, worry banyak, tak boleh begitu ya. Mari kita lihat Isaiah 55. Apakah Tuhan mengatakan? Sesungguhnya rancanganku, actually the word is not rancangan lah. Saya rasa itu rancangan, itu planning kan. Saya rasa itu thoughts lah. Okay, bukan demikianlah firman Tuhan. Setinggi langit di atas bumi, demikianlah tingginya jalanku daripada jalanmu, rancanganku daripada rancanganmu. You know, God's thoughts are so great, so deep. You know, there are prayers. Kadang-kadang kita berdoa, kita lihat, tapi Tuhan tidak jawab dengan tiba-tiba ya. It takes a while for the answer to come. Why so long, God? Mengapa selama? Maybe Tuhan tidak mau dengar suara doa saya. Mengapa tunggu Tuhan? But because God has a plan. Tuhan buat satu detour untuk jadikan kamu kuat. Semasa anak saya pergi ke Eropah, dia tinggal sana untuk dapat green card sebelum datang. Green card ambil masa tau. So it took time for the green card. So he stayed longer time in Europe. In his heart, rasa seperti, Tuhan, kamu tepikan saya di sini. Mengapa saya di sini? Why am I in this place? Why am I not going back to States? Tapi sesuatu yang luar biasa berlaku. Amazing thing happened. God started to strengthen him, menguatkan dia. Tuhan buka banyak jalan untuk dia untuk menjadi seorang yang sebarkan firman Tuhan. Ya, he able to be a preacher. He preach in many places. Buka banyak pintu untuk dia. Berapa negara tahu? Di Croatia, di Czechoslovakia, banyak negara di Germany. Tuhan buka jalan untuk dia, membawa dia ke kalangan orang-orang yang berpengaruh, among people who are influential people, dan dapat sebarkan firman Tuhan, berkobar di depan mereka semua. He is able to come and share the gospel to them. Some doors that were open could not be open in the States. Pintu-pintu yang buka untuk dia, kalau dia di US, dia hanya buat dia punya kerja sahaja. Tidak ada pintu-pintu banyak. Tapi Tuhan ada buka jalan untuknya. Dia rasa, mengapa tunggu ya Tuhan? Why must I wait so long? Kita semua rasa begitu. Tapi kita lihat tangan Tuhan yang luar biasa. God's hand. Sometimes a delay is not a denial. Kadang-kadang Tuhan menjadikan kita tunggu sebelum jawapan diberi. Alkitab mengatakan pikiran Tuhan atau rancangan Tuhan bukan seperti rancangan kita. Itu lain, berbeda. Amen. Mari kita lihat firman yang berikutnya. Apa yang Tuhan cakap seperti hujan jatuh dan salji jatuh kan, ia tidak akan kembalikan. Alkitab mengatakan seperti itu dalam yang ayat 11. Demikianlah firman yang kusampaikan, ia tidak akan kembali kepadaku dengan sia-sia, melainkan akan melaksanakan apa yang ku dikehendaki
dan menghasil dalam apa yang kusuruh kepadanya. Whatever God speaks, God is well able to see it come to pass. Kalau kita percaya apa-apa yang Tuhan mengatakan, firman tidak akan dijatuh, tapi akan kembali kepada Tuhan dengan sudah berhasil. Dengan berhasil. It will come back fruitful, bearing fruits. Kita mesti percaya kepada firman Tuhan. It's very easy not to believe God. Memang sangat senang ya, tidak percaya Tuhan. Tetapi mesti ada iman untuk percaya Tuhan. Without faith, it's impossible to please God. Dengan tidak ada iman, kita tidak mendapat kenangan daripada Tuhan. But we must believe that God is. Kita mesti percaya bahawa Bapa di syurga ada. And God is a rewarder. Tuhan akan memberi upah atau berkat kepada sesiapa yang beriman kepada. He is a rewarder. Dia ada seseorang yang membawa upah atau membawa hadiah atau berkat kepada sesiapa yang percaya atau beriman kepada. We must have is non-negotiable. Faith itu, iman itu tidak ada apa-apa negotiation. Kita mesti percaya ia akan terjadi. I'll try to end as quickly as possible. Kadang-kadang kita lihat luar seperti apa Yesus mengatakan, Tuhan Bapa di syurga mengatakan kepada Samuel, jangan pandang luar siapa? Abang-abang David. Mereka pandang yang abang yang pertama itu, yang eldest brother kan, anak yang sulung itu, Jesse punya anak yang pertama itu. Wah, dia seperti seorang macam raja, dia jalan dengan baik. Wah, dia seperti seorang orang tentera, dia very good, very handsome, very tall, very good looking. Memanglah itulah orang yang Tuhan pilih. Tapi Alkitab mengatakan, jangan pandang rupanya dan perawakan yang tinggi, kerana aku telah menolaknya. God doesn't see as how we see. Amen. God sees differently. Allah tidak melihat sebagaimana manusia melihat. Manusia lihat penampilan lahirnya, tetapi Tuhan lihat hatinya. Manusia lihat luarnya. Manusia lihat bagaimana ia rupanya, tetapi Tuhan tidak pandang rupa. Tuhan tidak pandang di mana kamu lahir. Tuhan tidak pandang harta. Tuhan pandang hati kita. Amen. So kita mesti tahu semasa kita cari wajah Tuhan, bahwa Tuhan dengar, kerana kita sangat penting di mata. We must identify ourselves, not with the world. Identiti kita bukan dengan dunia atau cara dunia atau seperti bagaimana orang pandang di dunia ini, tetapi identiti kita dengan Yesus Kristus. Amen. I'm going to end very shortly. Kita mengatakan, Yesus mengatakan, Bapa di syurga mengatakan, aku tahu rancangan-rancangan yang ku buat bagi. God says God knows. Bukan rancangan, but also the thoughts. God knows the thoughts that God thinks. Dia tahu apa-apa fikiran yang dia fikir mengenai kita, atau rancangan yang fikir mengenai kita. Bukan untuk malapetaka atau apa-apa, tetapi untuk mengkurniakan kepada kita semua ya kepada kamu masa depan dan harapan. To give us a future, to give us a hope, memberi satu harapan. God always want to give us harapan. Ada orang yang mengatakan Tuhan mau membuat sesuatu, God want to punish you, God want to do this, God. No. Tuhan kita bukan seorang ada ambil rotan di belakang kita ya. Itu bukan Tuhan. Tuhan kita adalah Tuhan yang membawa, menolong kita, menguatkan kita, memandang kita sebagai anaknya, anak kesayangannya. Bagaimanakah kita berjalan dengan Tuhan? Alkitab yang 12 ayat yang 2 mengatakan, kamu akan berseru kepadaku, datang berdoa kepadaku, dan aku akan mendengar kamu. You know how we come to God? We must pray.
We must cry out to God. Masa kita berseru doa di depan Tuhan. Itulah yang sangat penting. This is the most important thing. We come and call upon the Lord. Kita dapat datang di depan Tuhan dan berseru dan berdoa di depan Dia. Semasa kita doa di depan Dia and cry out to Him, apa terjadi? Kita mengatakan bahawa Bapa di syurga akan mendengar kita semua. Haleluya. And mendengar, and kita akan mencari Tuhan. You will seek me and you will find me. Kita akan mencari hadirat Tuhan. Kita akan mencari wajah Tuhan. Kita akan menemui Tuhan. The beautiful part is kita akan menemui Tuhan. You will find me. Bukan kita cari Tuhan, Tuhan lari, tak mau kita temu Dia. Tapi Alkitab mengatakan kita akan menemukan Tuhan. Amen. We can be found in God. Apabila kamu mencari aku dengan segenap hati. When we seek the Lord with all our hearts, we will be found in God. This is the verse 14 here. Aku akan kamu temui. Demikianlah firman Tuhan. I will be found by you. Wah, itu kan luar biasa. God wants to be found. Tuhan Yesus mau kita ada satu encounter dengan Dia. Dia mau kita menemuikan Dia. It's very, very exciting. So prayer is not something that's boring. Bukan kita semasa kita berdoa bukan sesuatu yang sangat boring, tapi semasa kita berdoa itu menjadi sesuatu yang luar biasa kerana Tuhan mau kita menemuinya. We will have an encounter with God. We will see God. Bagaimana kita rasa menemui Dia is very different for every person. Maybe it's a miracle, maybe sesuatu mujizat yang luar biasa. Tetapi bagaimanapun berapa orang lain kan. So we have to have this thought that we must seek the face of God. Kita mesti mengetahui bahawa kita mesti cari wajah Tuhan. Bagaimanakah Tuhan memandang kita? Kita mengatakan dalam Wahyu, in Revelations, I go to verse 6. Verse 5 is context, you can read it. Verse 6, serta menjadikan kita satu, bukan kerajaan tau. He has made us kings and priests. Raja-raja dan iman. Bagaimanakah kita identiti kita dengan Tuhan? Kita seorang raja di dunia ini. Ambil otoritas atas semua kerja jahat syaitan. We are made to be kings and priests. Iman untuk berdoa di depan. We are made to be priests to call upon God. Itu yang luar biasa. Bagi Allah dan Bapanya. Not kerajaan. Kerajaan is government. We are made to be kings. Each of us. Kita individual. Semua orang adalah di depan Tuhan. Raja dan iman. Itu sangat penting. I give you another scripture for context. Wahyu 5:10. Sama juga. Kita kings and priests. Maknanya raja-raja dan iman di depan Tuhan. Amen. Untuk apa? Untuk memerintah di bumi ini. Kita tak boleh memerintah kalau kita seorang yang rasa kita tidak berharga, not valuable, not there yet. But we see ourselves there with God. Kalau kita rasa kita tidak baik, kita lemah, kita tak boleh, satu pun tak boleh berlaku. Tapi kita pandang kepada Yesus. Our eyes look to God. Mata kita pandang kepada Yesus. Bukan sekeliling kita atau dari mana kita datang dari ya. Whether you come from a palace, dari istana atau dari mana-mana, tak apa. Dari kampung, tak apa. Whether you come from a palace or a village, it doesn't make any difference. Yang penting ialah siapakah kita boleh mengidentikan kita. To whom are we identifying ourselves with? The King of Kings and the Lord of Lords. Raja atas segala raja. Amen. Amen. Tuhan segala Tuhan is Tuhan Yesus. And our Father in heaven. Bapa di syurga.
Mari kita semua berdoa. Saya tidak tahu apa yang kamu mengalami. I don't know what you're going through. But one thing I know. When you pray, God in heaven will hear your prayer. When you pray, God hears your prayer. When you call upon God, God will answer you. Semasa kamu berdoa, karena kamu sangat dihargai oleh Bapa di surga. Semasa kamu apa-apa dalam fikiran kamu, Bapa di surga boleh melihat semua fikiran kamu. God knows all of your thoughts, kesusahan kamu. Sebelum kamu perkataan keluar daripada mulut, Bapa di surga mengetahuinya semua. Before the words come out of your mouth, God knows it all together. Kamu sekarang juga panggil kepada nama Yesus. Apa-apa kamu melalui, walaupun kamu rasa itu sangat susah, Bapa boleh jawabnya. Last year, tahun depan tuh, anak saya hampir mati. Dokter mengatakan kepada saya, itu paru-parunya sudah give up hope. Seperti tak boleh jalan lagi. Mereka mau switch off the machine oxygen. Tapi paru-parunya tiba-tiba hidup dan nafas. You know, they wanted to switch off the oxygen because his lungs was really bad. But when they switch off the oxygen, his lungs breathe by his own. They put back everything and everything started to go back. Because we have a Father in heaven. When we call on God, semasa kamu berseru doa di depan Tuhan, Dia akan berubah, menukarkan situasi Anda. He will change your condition, change your situation, and make it all good for you. Can you call on God right now? Father, I thank you. Bapa di surga, saya berterima kasih kepada Engkau, Bapa. Kerana Bapa mendengar suara serdoa semua orang di sini. God, you hear the cry and the prayers of your people. Your word says, Lord, they look to you, Lord, and were radiant. And their faces were not ashamed. Firman mengatakan dalam Mazmur 34 mengatakan, ayat 5 mengatakan bahawa Bapa kami memandang Engkau dan kita bersinar di depan Engkau, Tuhan. Dan muka kami tidak akan dipermalukan. We will not be ashamed. Bapa di syurga, ada di antara anak-anak di antara-Mu di sini. Di sini Tuhan, ya, umat-Mu di sini Tuhan. Yang mengalami hal-hal yang sangat susah. Merasa malu. Merasa ikat dalam hati mereka. Tetapi hari ini dalam nama Yesus, semuanya akan dipecah. Rancangan syaitan atas kehidupan mereka akan dipecahkan dan dihapuskan dalam nama Yesus. Father, in the name of Jesus, among your people here, your children here, God, there are people who are going through difficulties and their embarrassment is there, Lord. And the enemy has tried to hold them and restrain them. And the power of Satan is trying to hold them back. And in the name of Jesus, I break that hold right now. Akan dihapuskan, be broken in Jesus' name over their lives. And wherever they may be, Lord, I thank you there's no distance. Tidak ada jauh dalam berdoa. Dalam alam roh, tidak ada jauh. There's no distance in the realm of the spirit. Dalam nama Yesus, terima kasih Bapa di surga untuk jamaah mereka. You touch them, Lord. Membawa satu kesembuhan dalam kehidupan mereka, dalam hati mereka, dalam tubuh mereka. You bring a healing in their families, in their life, oh God, and even in their physical bodies. Jamaah kita semua, Bapa. Terima kasih, Engkau tidak akan melepaskan kami. God will not let go of our hand. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amen, amen. Receive the touch of God wherever you may be. Menerima dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Linda, Tuhan jamah kamu sekarang. Jangan takut. Tuhan akan membereskannya semua. God will touch you
and will cause everything to work well for you, Linda. Just learn to trust God. Yeah. Thank you, Father. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Bapa di surga. Engkau yang Tuhan yang baik. Tidak ada apapun yang susah untuk Engkau. There's nothing, Lord, is too difficult for you. Kami bersyukur. Thank you, Father. Thank you, Lord. Pastor Ding, the hand of God is upon you. Tangan Tuhan menyertai engkau, Pastor. Tuhan akan membereskan semuanya dengan baik. There's going to come a great financial blessing upon your life. Satu berkat yang luar biasa dalam keuangan. Yang luar biasa Tuhan akan memberikan kepada engkau. Kesetiaan kamu berjalan dengan Tuhan. Tuhan akan melihatkannya. Tuhan memandangkan doa engkau kepada Tuhan. Tuhan tidak akan melepaskan tangan. God will not let go of your hand. He will cause the financial blessing to be granted to you. He'll open heaven over your life. Surga akan terbuka untuk kamu. Dalam nama Yesus. There's going to come many young people, more young people into your church. God will bring them. There's going to come a revival among the young people in the university that Dr. Leslie is even. And there's going to come a move of God. And God will move. It's going to be a very fresh move of God. Satu revival yang luar biasa akan terjadi. Dalam nama Yesus Tuhan, terima kasih. Thank you. In Jesus' name, amen. Pastor. Thank you, Pastor. Thank you very much for the prayer. Puji Tuhan, kita dapat mendengarkan firman Tuhan pada hari ini. Saya tadi mencatat dan sebentar saya punya catatan hilang. Tadi tiba-tiba hilang. Jadi identiti kita di dalam Kristus. Okay. Jadi seorang percaya dilihat sebagai ciptaan baru, okay, di dalam Kristus. Jadi kita tidak perlu lihat lagi dosa, latar belakang kita. Mari kita lihat peluang baru, okay. Identiti baru yang ada dalam Kristus. Tidak kira bangsa kita, etnik kita, ataupun latar belakang kita, ataupun status sosial kita. Kita adalah sama di dalam Kristus. Jadi oleh itu saudara-saudari, mari kita terus beriman kepada Tuhan dan terus menjadi anak Tuhan yang sungguh-sungguh mengasihi Dia. Karena kita adalah ciptaannya dan identiti kita di dalam Dia. Dan mari kita memupukkan kerajinan mencari Tuhan dan melayani Tuhan. Puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Mari kita saya rasa kita akan selesai di sini. Okay, kita akan selesai di sini. Dan Pastor Christina akan melayani kita pada hari Sunday. Sunday. Jadi puji Tuhan kena peluang sekali lagi. Jadi kita akan berjumpa lagi pada hari Sunday. Okay. Dan mari kita berdoa kepada Tuhan memberkati pelayanan Pastor untuk ujung minggu ini. Dan memberkati setiap kita. Apapun yang kita buat besok dan seterusnya. Kiranya kita tahu kita punya identiti. Oke, saya beri kepada Sister Leslie untuk berdoa untuk penutupan. Oke, terima kasih. Mari kita berdoa bersama-sama dan saya akan pimpin kita di dalam doa. Haleluya, Lord Jesus. Bapa di surga, Bapa yang mengasihi kami, Tuhan kami bersyukur dan berterima kasih Bapa untuk firman-Mu Tuhan yang meneguhkan hati kami, yang meneguhkan iman kami pada malam ini Tuhan. Terima kasih Bapa di surga, karena Tuhan kami adalah ciptaan yang baru di dalam Engkau Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus, karena Tuhan punya rancangan yang baik dalam hidup kami, rancangan yang bukan untuk mencelakakan kami, rancangan yang memberikan kami masa depan
pengharapan dan damai sejahtera kata firman-Mu Tuhan. Bapa di surga Tuhan, kami bersyukur dan berterima kasih karena Tuhan Engkau Allah yang membentuk hidup kami. Bahkan Tuhan, semasa kami di dalam rahim ibu kami Tuhan, Engkau Tuhan yang telah mengenal kami Tuhan Yesus. Tuhan Engkau yang telah menciptakan kami. Sungguh Tuhan kami bersyukur dan berterima kasih kepadamu Tuhan. Dan pada malam ini Tuhan kami juga mau berdoa buat Pastor Christina dan juga keluarganya Tuhan. Bapa di surga supaya Tuhan yang akan terus memberkati mereka dengan berkelimpahan Bapa di surga. Dan Tuhan supaya hidup mereka Tuhan menjadi seperti sungai Tuhan yang akan membawa Bapa berkat-berkat ke bangsa-bangsa. Berkat-berkat Tuhan, Bapa di surga firman-Mu Tuhan kepada bangsa-bangsa. Terima kasih Bapa di surga. Kami berdoa Tuhan supaya roh Allah yang menguatkan mereka, bahkan roh Allah yang terus mengurapi mereka dengan urapan yang baru setiap hari Bapa di surga. Dan Tuhan terima kasih karena apapun keperluan dalam hidup mereka Tuhan, kami percaya Tuhan yang akan memenuhi setiap keperluan itu menurut kekayaan-Mu di dalam Kristus Yesus ya Bapa. Sungguh Tuhan kami berterima kasih Bapa pada malam ini karena kami percaya setiap kami yang mendengar firman-Mu Tuhan, kami sungguh-sungguh diberkati, iman kami dibangun dan diteguhkan ya Tuhan. Terima kasih Bapa karena di dalam nama-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amen. Thank you for zoom in bersama dengan kami. Puji Tuhan. Tuhan memberkati kita. God bless you all. Thank you. Good night.